Well, stomid beor sílim. Hai bríon an seo ag léamh na nuacht as Meiriceá agus tá me ag fannacht le nuachtáin ón bheannaíochar go fóil arís an Milwaukee's Journal Sentinel agus arís an Sheboygan Press as baile beag 5,000 nó mar sin ó thua ó Milwaukee, Sheboygan. Tá sómuid leis an Milwaukee Journal Sentinel don 2 míúil déalúin 2008 agus tosaíon céad mórscéil an nuachtáin is léir go raibh nuacht sách gan an jobh baineann mórscéil an chéad leathannaí le úil go háire Ceirtlis an deoch alcólach a dhéantar as úil. Agus seohíd John Biondi agus Deirdre Birmingham ag an bhéidim Ceirtlise. Is an Ceirtlis dálan scéil agus lean úil. Áit Wonarí, áit a nearnú, áit a hárig siad Ceirtlis lidionnaí as úil Francacha agus Sasnacha don Ceirtlis orgánacha tá siad a géirí deanna agus tá deanta acu is dócha. Filmtrí is sé John náit ferrimúr agus dá réir sin ní rah an chaird a déile acu bhéigean dóibh fólam conas chrínte a bhangú siad is bangúán nuair churann tú críomh ó chranamháin chránéile agus fásan an críomh nuair seo an cránúil. So idir scéil go bhfuil John agus Deirdre ag tionmh Ceirtlise slachtmhaire bailóíar. Tá sé snásta agus blasta. Céir le tá rá fúp. Tá ciad 66 acra acu ina bhéidim agus tá siad tá néidim seo deimhnithe orgánach der an tált go bhfuil na húil as in dionann siad Ceirtlis neamh chhlachtmhar ach diontar Ceirtlis beáitirim as tú tarlaíonn clúchlú tras irimú ó úl go Ceirtlis. Faoin enam de cider farm tar siad ag díal Ceirtlis agus branda úil agus Ceirtlis crú, Ceirtaí crú, níl is agam, in asríonta nó anid stílacháin fud fad Wisconsin Ceirtlis. Ní léonú duile le rágam faoin Ceirtlis agus ní dóilim gur nuacht é áíre ach scéal teas mar sin féin. Tá athruithe I blean ícíochta an ACA sin an tacht an chúram in Achhuine tá gúisteach faoi rialtas Obama. Agus fágann sin easnamh Farir. Dá réir sin tá cólachtaí áireachais ag chur agra dlí an rialtas. Agus tugann an tált seo cólachta benam Common Ground Health Care mar hampla den aib. Éilín ó mu sé Deir Cathy Mahaffey atá in fríomh aimimeach tí a chuid Common Ground cin áiteile
idir tá cóantú dhéanna le íonán slánaíonad entitas eile gomrisfi an cóantú céanna. Railín drugaí, mar a dúirt mé hena tá na nuachtáin I Meiriceá lán le scéalta faoi rugaí faoi láthair. Agus baineann an tríú scéal chlúdach an Milwaukee Journal Sentinel faoin chaoi in Pánáil Andúiligh drugaí Ari goití chun an náleoga a áil. Ceach go bear sa chuaigh sin. Dáleog nó steal. Cibé úsáid sur sampla Nicholas Bronsted an seo fer a chuid airí Harbheith lóchar ó Árachóirí a bhrá céile chun heroin I cheannach. Focail is bhá liom bheitham. Agus dá réir sin tá me stoppe ag second. Siad finne. Siad finne. Is mailim sin mar héirma. Nis choróma. Óishe táthar ag mar a deiream tá na daoine seo ag gcuid airí agus an sin á gur I ngeall nó á ngeall Aerphost Pánáil so náchaint chun náleoga áil. Ach tá dlí an dlí a bhfuil dearmid dianta go minic a déaltaí úsáid mar airm chun an ghéarchím colatíneach a chruid. Níl is agam ceirt an dlí mar chaithe beanú leathnach a ghó rud nach nearna me. Leanna Meiriceá goití an Sheboygan Press agus a rís mór nuacht an Sheboygan sé frogannaí. Níl frogaí. Well, sé chéad scéal os cían an ile an Sheboygan Press. Ná scéal faoin Aerphost I Plymouth. Ní tíag cearcha hocht, 7 bliain ó hin? 7 bliain ó hin. Má sé. 7 sé. Marcáú Aerphost I Plymouth agus táthar á cheiliúrú a ríis bliana. Woohoo! Maid le frocanna. Nádúir. Bain an scéal seo le fille cuairte éigen an Bill Glashine, sílim gur bé green grafador agus fish grafador in Appleton. Agus has sé ag lecha picturí de frogannaí I lochan éigen. Níl is agam an fille freisin rud an fille cuairte nó an níl an na picturí seo fille cuairte de. Tíar me eile. Nóilm seáil, crochet, scélín trúbhealach an seo faoi Lia Schneider. Swásán. Sí an taon duine Wisconsin dar leis a scéal gortaíú a craplaíú de bhar crochet. Dúirt sí lena dochtúis gur stróigh síbal nasc agus I crochéal seáil agus diaach sé tarlú mar tá tinnisir dar bennim Ehlers-Danlos, syndrom Ehlers-Danlos. Rud dhéanann
Harbheith éasca ballneisc stróice. Ceatarsúil sa stát tá staid siúl faoi néaltrú agus compráid á dhéanana idir figúrí néaltrathe sna seascatí agus figúrí mar atá faoi láthir. An naimsir bheith sé teis agus brathlach amárach. Agus sin iad na scéalta móra don láinneamh sílim. Fágtí mé cuasaí mar atá, agus tá súla go maimuid a caint le chéile arís sár a bhd idir an dálín guim ra dé oribh go léir. Tógaí go bogé. Slán.